Аса айса яздеш йолу проза елахь, драматурги елахь, стихаш елахь, берашна яздеш хӀума елахь, аса даггара язйо-кх. Уьш хий ца хуьйцуш язйо аса. Масала, проза уггар хала хета суна язъян. Хьан хьуна ницкъ беш хӀума проза. Иза проза тӀехь къахьега кӀордичи, аса охьа а юьллий, масала, стихаш язйо. И сан садаӀар хилла, кхин хӀума яцара. Юха театрехь пьесаш эшар аьлла, иштта доьзалхочу шерашкахь волавелла со пьесаш язъян. Цигахь пьесаш язйина, драматургех къахьегна цхьана юкъа. ХӀинца драматургех къахьоьгуш ву со, хӀунда аьлча вай драматурги гуттар а хилла къелла. Амма драматурги язъян йиш яц, ахь режиссерца болх ца бахь, хӀунда аьлча сцени тӀехь гай еза иза. Ас сан аьтту хилла режиссераш болх беш драматургех къахьега, масала, дуьххьара ас Гузуев Хьусайнца болх бина. Дала гечдойла цунна, дика похӀма долуш, говза режиссер вара иза. Хакишев Русланца болх бина ас. ХӀинца режиссерца болх беш язйо-кх аса и оьшуш йолу спектакль, хӀунда аьлча царна сцени тӀехь хӀотта езаш ма ю, цу шиммо цхьаьна бан безаш болх бу иза. Ткъа берашна литература хӀинца вай Ӏаматаш кечъеш авторш бу берашна, лахарчу классашна. ХӀинца царна цхьа Ӏаламах лаьцна оьшуш стихотворени оьшуш, даймахках лаьцна, царна кхетачу маттахь язъян еза аьлча, охьа а хуу, и язйо ас. Ас берашна язъечу хенахь сайн самукъадолу бакъдерг дийцича. Иштта хуьйцу-кх ас и жанраш. Цхьана агӀор цхьаъ кӀордеш важа жанр йолайо ас. Цхьаъ оьшуш хилча, и язйо ас, и йита а йитий, цул тӀаьхьа кхечу агӀор волу со иштта. Хьан эшаре терра а хуьлу-кх иза. Вот Красный Крест ю, цара заказаш йина, минашна дуьхьа, минех муха ларвала веза бохуш. Цигахь язйина ас берашна пьеса, цунах мультфильм хӀоттийра цара. Юха, иштта суна заказ бохург, иза вон хӀума ца хи, заказ, иза оьшуш долу хӀума ду, иза халкъана оьшуш долу хӀума ду, цигахь хьайн похӀмица дакъа лаца кийча хила веза аьлла хета суна яздархо. Нагахь санна гӀиллакх-оьздангаллех лаьцна оьшу вайн Ӏамат, оьшу аьлла хӀетахь хьалхара ткъолгӀа бӀешо чекхдолучу хенахь цигахь министерстве ала а аьлла. ХӀетахь яра вай цхьа программа, вай коммунистический мораль ю, цунна тӀе а туьйсуш хӀоттийна цхьа программа яра, чеченская традиционная культура и этика бохуш, оьрсийн маттахь хӀоттийна. Йо, ас яра оьрсийн маттахь хила езаш яц, яра нохчийн маттахь хила еза, программа хӀоттийра цига, йо, со хӀара учебник яза. Иштта халкъана оьшуш долу хӀуманна кийча ву-кх со. И халкъана оьшуш долу хьашт кхочушдеш, суна и хала а ца хета, сан самукъадолу. Кхоллараллин цо цхьа а зе а ца до. Делахь, со берийн журналехь болх бина ву, хӀетахь ас цхьа берийн турпалхо ву, и юкъе ваьккхира ЧӀирдиг бохуш. И ЧӀирдиг бохуш туьйра долуш ду халкъахь. Юха цунах, цуьнан керла-керла леламаш дага а луьйцуш, кхин дӀавахара со. Хьалха халкъо яздина долу туьйра дуй, цунах пайда а оьцуш яздира, цул тӀаьхьа кхидӀа айса кхуллуш сюжеташ. Юха къаьсттина берийн луш ду хӀума дуй, цхьа маьӀна долуш хила деза, цхьа хӀума кхетош кхиош иза. Цунна хьекъал дуй, самсадоккхуш. Цунна диканиг Ӏамош. Цу тӀе хьажа яздо-кх ас туьйра. Масала, «Цаьпцалган гӀаттам» бохуш цхьа туьйра дара цунах. Пьеса а йина ас, Муртазалиева Асият хӀоттийна, и цигахь, «Цаьпцалган гӀаттам», цигахь хӀун ду, коьрта маьӀна хӀун ду? Беро шен дас-нанас бохург дан деза, шен дений, нений ладогӀа деза, ла ца доьгӀча, цунах, цунна зулам дала тарло, кхерам хила тарло. И маьӀна долуш ду и туьйра. Иштта цхьацца маьӀнаш долуш туьйранаш язда. Масала, «100 000 дика гӀуллакх» бохуш хӀокху книжке цӀе тиллина туьйра ду сан. И жима бер дуй, иза тӀема дала лууш ду иза жима бер. А тӀема дала йиш ма яц, тӀемаш олхазаршна бен ца делла. Оха цхьаммо хьехар до-кх цунна, кхор буй цо. Ахь 100 000 дика хӀума дичи, хьо тӀема вала йиш хир ю хьуна. Йо, хӀетахь дуьйна цуьнан ойла кхоллайо-кх 100 000 дика гӀуллакх. Цуьнан дуьххьарлера дика гӀуллакх шен ден-нанна и хьосташ оба алар ду-кх цуьнан дуьххьарлера дика гӀуллакх. ХӀара сан дуьххьарлера дика гӀуллакх ду алий, лара волу-кх 100 000 дика гӀуллакх. Иштта цхьа хила йиш йоцуш хӀума ма хила туьйран, иштта яздина ду-кх иза туьйра. Кхоьраца кхор бац, цуьнца къамел до цо, гӀаролица къамел до цо, бацаца къамел до цо, иза къамелаш деш, диканна Ӏамош ду-кх цо. И бер диканна Ӏемаш ду-кх. Иштта яздина ду и туьйра, иштта яздо-кх ас и туьйранаш. Ас ма бохура, ас берашна яздича, кхин хӀума ас Ӏаддуьту, ас садоӀу-кх ас, хийца, хӀума хийца, мел хийца, садаӀар ма хуьлу. Хьан къахьега, хьан ницкъ хилчахьана, могушалла хилчахьана, кхолларалло ницкъ ца бо. Лаам бара дера, кхидӀа а деша лаам бара. Сан хӀинца, масала, оцу бархӀалгӀа, хӀетахь 8 шеран школаме яцара тхан юьртахь, 8 шеран ишколаме. Цигахь сан хьехархо вара Александр Иванович Окунев бохуш. Со литературехь къахьега лууш вара, сан хӀетахь газеташ тӀе ара ма йийлара хӀумаш. Уьш гуш вара аса. Юха футбол чӀогӀа езаш вара со. Со тхан ишкол кертахь ловзуш вара цунна. Цкъа цхьа хьехар ди суна оцу гӀазкхичо. И футбол цхьана буьркан тӀехь 22 стаг тӀаьхьа а уьдуш, эрна йойуш хан ю хьуна. И Ӏаддита элира цо. Балеш, Ӏаддам ца диттелира. Ну, тидаме ийцира-кх ас. Цхьаъ и ду хьуна, шолгӀа хьо кхузарчу дешна ваьлчи, дӀагӀолахь кху юьртара, дӀагӀолахь, элира цо. ХӀара жима юрт ю хьуна, хьуна кхиарна, хьо яздархо хила лууш велахь, хьуна гонахь юкъаралла хила еза хьуна, нах хила беза хьуна, доьшуш меттиг хила еза хьуна, аьлла, цо и хьехар. Юха иштта, сайна иштта хийтира-кх суна. Хьо юьртахь кӀотарахь Ӏаш, хьо яздархо хилур вац, хьуна гонахь нах беза, хьуна университеташ еза, деша меттигаш еза. Цундела йо цкъа Шуьйта вахара со деша интернатехь. Цигахь ас тӀех дика доьшуш чекхъяьккхира. Къаьсттина интернатехь долу бераш гуттар а вон доьшуш хилар, цундела царна шайнийн класс яра, А, Б, В класс. Оцу классе деша охьахаавира со. Но и четверть чекхъяьлли со Б классе ваьккхира, хӀунда аьлча дика доьшуш ву. ХӀунда аьлча иштта цецбевллера-кх уьш, интернат кӀотаршкара хьаоьхуш. Шуьйта и райцентр ю, цигахь дика доьшуш нах атта нис ца лора. Делахь со нисвелла. Со иштта тӀех дика доьшуш, цара хьехархоша чӀогӀа лара а лоруш чекхвелира со. Цара хьалха а теттира со, и дашо медаль хӀетахь лора-кх дика дешначарна. ХӀетахь со интернате лелаш вара? Вацара интернатехь. Интернатехь кӀиран цкъа цӀа вогӀура юьрта. ЦӀа вогӀучу хенахь оцу тӀай тӀе охьа а вуссий, боккхачу новкъара охьа а волий, гӀаш 6 километр хьала тӀе а волий, цӀа вогӀура. Къаьсттина со университетехь волчу хенахь хӀора шоьтан дийнахь тхан занятеш чекхйолуш, тӀаьххьара йогӀуш вара автобус, Шуьйта йоьдуш автобус тӀехкхуьура. Къаьсттина Ӏай чӀогӀа Ӏаьржа а хуьлура. ОгӀуш берзалой а хезаш, оцу новкъа хьала а волий, дӀавоьдура-кх со, хьала цӀа воьдура-кх со, цӀа кхаьчча цӀерачарна чӀогӀа самукъадолура сан, кӀиран хьайн гергара нах ца гуш, чӀогӀа самукъа хуьлура. Делахь, цхьацца дагахь баламаш бист ма бисина гергарчу нахаца, тхайн дӀабевллаш волчу вежаршца, цаьрца. Кхин а дукха яьккхийлара ас хан бохуш, цхьа дагахь балам боцуш цхьа а хӀума диса ма ца дуьсий. Тхан гуттар а вовшашца дика юкъаметтигаш хилла тхан, хӀинца дӀаваьлла волу сан воккхахволу ваша Сиражди, иза Ӏелам стаг вара, дешна цу тхан юьртахь имам волуш вара. Иза жима волуш дуьйна гуттар а суна гӀо деш хилла-кх иза. Со деша воьдуш, вахча шена ца оьшуш, суна оьшуш, иштта церан гӀо бахьанехь лелла ма ву иза. Цхьа хӀума кӀела а дуьтуш ме, кхин хӀума дан йиш ма яц. Иштта дагахь балаш бан ма бу, цхьацца хӀумаш дуй. Хьо гуттар а яздеш хилчи, хьайн гӀуллакхаш деш хилчи, кхечеран гӀуллакхашка хьажа кӀезиг хан юьсу-кх. Делахь аьтту баьлчо гергарчу наха хӀунда беза сайн яздархо хила гӀерташ, стаг хилчи, сайн лулахошна, накъосташна гуттар а гӀо дан гӀиртина со.